Apa tuh, Mak? Apa mau kocok kan tuh? Halo? Hei, ya. Ya, di kenen-kenen yang, ya, di kenen-kenen yang, di kenen mana, sekali aja mana, di kenen, di kenen, di kenen. Ya, ya, gumin. Bang. Tan wénten. Si mana yang saya? Kalau yang di TV ada. Caranya? Cara artis ané sing pragat. Maksudnya? Lunas Maya. Déwa Ratu, luar biasa penonton ini sané wénten ring jagat Bang. Lunas tepuk tangan sareng sami, majeng tepuk tangan sareng sami sané wénten ring jagat Bang. Yén nak bukti kéné penontonnya kan demen ati ya. Benar. Tumben jani cang aturang ayah naik ke jagat Bang tawangi, ternyata dini gumi sugih, gumi wayah, gumi tenget. Wéh, gumi sugih, gumi wayah, gumi tenget ané. Tawangi ané mawéna. Tumben jani cang nepukin langsé matali sampi. Wah. Yén bosok, yo bisa kan pang sing pegat. Pang sing pegat. Rai. Oh, ya. Lantaran masa. Ini kok sakit ada saja nih. Ya, bengong, bengong, bengong. Tukang kendangé bengong. Nggih, Raja Jalal. Ané berpikir tukang kendangé nih. Apa pikiran? Ané mara pesu nih jelema apa barong landung? Ya. Ada masalah. Ayo. Oh, dia ikut, dia ikut. Ngejar nih gedé nih, nah. Wéh, wéh, wéh. Laang dé ati, laang dé ati, jadi ini penyakit kreatif. Apa penyakit kreatif? Banyak gagasan. Nih. Prajani wénten pregina tiang listrik bersama saklar. Yén orang tiang listrik. Loh, cang orang tiang listrik. Awang-awang ini daripada potong ni ratu. Majujuk aja majujuk. Kok majujuk nih? Kok majujuk? Ini batis. Déwa Ratu, potongé semampai, Pak. Apa semampai itu? Semeter tak sampai. Prawadan, gén. Luar biasa, tumben jani cang aturang ayah bé dini di jagat Bang, luar biasa. Sekali lagi, lunas tepuk tangan yang meriah sambil muncul. Déwa Ratu, demen ati lantas Bang aturang ayah dini di jagat Bang. Nggih, nggih, Gus. Oh. Oi, sopo? Déwa Ratu Rai. Ya. Ternyata ada artis Jakarta mau balik. Artis Jakarta. Ini paling si muka nih tawangi. Nyén tuh. Bang Sopo. Oh. Yang sabar ya, Bo. Baru orang kan, yang sabar ya, Bos. Betul. Nih, Nénék anu maciri né. Yén ada gempa awak ia magejaran si malu. Ajané tapi luar biasa. Ternyata mara nyeket cang dini suba sandra, japon nitya dini luar biasa, penyandra luar biasa. Nyeket cang di tongos mapayas, ternyata mapayas bedangin, ngigel bedauh, ngejeh bedelok. Nyeket di WC dini ternyata wayah WC dini tawangi. Wayah WC. Misi aksara. Aksara. Aksara mang. Mang. Mangsit. Tawangi Déwa Ratu. Yén malu. Mara cang nyamcah Déwa Ratu sengkala tawangi. Sengkala, ah? Cedokné bolong. Né nawang suécan sesuunan dini bin 6 bulan ada karya cara kéné cang kal nyumbang. Nyumbang, wah, nyumbang. Bahaya, gén. Nyumbang. Nyumbang apa? Nyumbang cedok. Aja sing tadi kita busan macam mapayas ditu dangin né tawangi. Ada benak alit-alit jak dadua ngorta. Oh, kéngkén, kéngkén ortané. Lu orta-ortané. Kéngkén ortané. Gus, tulis dadi itu nak lu penemuan nih, gitu. Teko lantas méméné tawangi. Kéngkén, kéngkén. Ngajeni lu ngurin. Kéngkén. Iya, di kebal, di kebal. Sing tawang ada dadi liku nak bencong, gitu. Ampura apa yang saya bencong, maaf. Sing bencong koné apa, Man? Begal. Begal. Begal, betul kan ada jambret. Bro, jadi bencong gagal. Ya. Oh. Sing kéto. Boleh lah gitu, sayang, boleh lah mesti dulu, oh. Sing kéto maksudné. Hah? Mungkin lebih halus mungkin nih begal. Apa? Cedok. Cedok. Ada cewek. Oh, ini cewek. Ah. Cewek, ah? Cek, pasti wé. Iya, cara cak. Cek, pasti lénok. Mungkin lénok, lénok apa? Tuh udah mara. Yén mula nak luh, yén ke toilet totonan, nyongkok. Nyongkok. Mah yén cara cak? Udah istirahat di tempat. Maksudnya? Kéné, Adi. Kéné kebunyi. Ya, so, kita mesti ngéngkér. Hah? Ada kira-kira kita salah jadi cewek lain. Ada deh, kudang ribu penonton yang mau balik. Nah, boleh lah gitu, jadi kita buat memperkenalkan diri. Oh, memperkenalkan diri. Benar. Ayo, nanti negara semoga dibilang sama-sama supaya kita beri jaga. Selamat kemudian bagi memperkenalkan diri dulu nih. Seperti pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Maka dari itu perkenalkan dulu nama titiang, Ida Ayu Putu Rojali Asianti Ratu Joda Angelina Jolie. Adi cara bypass lantang melemot gitu. Apa bayangkan Ida Ayu Putu Rojali Asianti Ratu Joda Angelina Jolie biasa dipanggil RG. RG. I Wayan Rego. Ya, sayang. Tapi yang salah itu ada salah sampai dapat nawang ini Gek Serli. Gek Serli underscore Liku Gubernur tidak asli saya kembali dianya. Tapi disingkat apa? Geser Geli. Geser Geli. Iya, nggak boleh lagi gigi. Nah, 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 setrum dulu, nah. Tukang sound léak, boy. Aja, nih main-main kan bodrong, bodrong, nah. Aja, nih tawangi. Gumi tengah saja ini. Gumi tengah. Tunian sekoneng ke jeroan. Benar. Oh, meni ke saté gitu. Maksudnya, saté apa? Yang meni saté. Meni saté nih. Oh. Nepuk, yang kan delod-delod nih. Benar, nah, delod-delod nih. Nah, meni saté ayam. Ada apa pemedek ane dajah nih, yang tahu nih anak paling ini. Benar, meni saté ayam itu. Oh, yang meni saté ayam delod nih. Benar. Nepuk tiang mau nak ditu, ada, kampret, kampret, kampret. Ratu, sesuunan titiang sané mlingga-mlingga riki sapasira, ja nguyak-nguyak sosis titiang mandak apa gelang mampu aku polon. Ditu, Bo. Ajak akuran. Ajak akuran. Aduh, sempat ati nawang. Ané ngranang sebab? Meli saté mau tusuk, kok. Maksudnya? Oh. Maksudnya kéngkén? Sekan nih montok, kayak montok pedampiak. Meli saté ada nama tusuk. Oh. Maksud apa tusuk, oh? Saté. Léak, i saté itu mula matusuk, ada ini mah apa? Aja nih nanya, Om. Halo, sayang, lucu, sayang. Ayo, ayo, sini. Sini ke depan dulu, sini ke depan. Halo, sini, ayo, sini. Ah, tepuk tangan buat adiknya. Siapa namanya, sayang? Siapa namanya? Siapa? Siapa? Wahyu. Wahyu. Wahyu, adanya Wahyu. Wahyu udah sekolah, sayang? Udah. Oh, udah. Kelas berapa? Kelas berapa, Wahyu? Kecil. Kelas kecil. Oh, Bapak ke sini, Bapak ke sini. Oh, tadi aja Bapak memitra. Nyak gaul nasi, no. Maksudnya memitra apa? Matimpal, masawitra. Oh, kan tadi nih, anu, toh. Sing tadi, Wahyu, Wahyu kalau di rumah harus selalu membantu orang tua. Kalau bapak bekerja harus dibantu. Kalau ibu bekerja harus dibantu. Kalau bapak dan ibu sedang bekerja harus dibantu. Lagi polos. Maksudnya membantu apa? Yén nawang reramané kéto magaé, apa cuma Wahyu harus membantu ya sayangnya. Iya. Ayo sayang sini tak kasih nyonyok. Eh, jangan mau. Itu nyonyok pengupahan piring, ya. Nah, ini baru nyonyok asli ya. Ah, jangan boleh begitu. Kita harus mengajarkan kepada anak-anak tuh yang baik. Sudah diajar nyanyi di sekolah. Ya, jangan takut ya. Ini manusia asli ya. Tenang Wahyu, né jelema Wahyu. Metod, méh ngajak metod. Wahyu diajar nyanyi apa saja? Hah? Baik. Diajar nyanyi apa? Baik. Kembalikan ke habitatnya yang gunting nih, anaknya ini tanggung jawabnya. Ya, terima kasih Wahyu ya, silakan. Sira madué kepatut tadi. Sira kayun mriki. Oh, kal manupah ngelebos yo, iki. Ayo, siapa yang mau maju ke depan? Anak-anak dua orang. Oh, tiga boleh, tiga. Ya, ya, boleh, boleh. Tiga orang. Nah, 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 nah. Nih. Tiga orang. Nih, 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 nih. Ah, tes kecepatan, kecerdasan, ya. Yuk. Perkenalkan diri, siapa namanya? Ayante. Ané bén sik? Tawang nyi, ané dangi nang tawang nyi. Klepén, bonek klepén. Eh, ané dangi nang ternyata bulé nang nyi. Ya. Tuh, duurné mah bulé. Oh, nih, bulé saja, yén bulé di luar negeri kan putih. Kenapa di sini, di selem? Karena bulé kena bom nih. Siapa namanya tadi? Tude. Tude, Tude kelas kuda? Kelas telu. Tude kelas 3. Pin? Kelas 1. Jani Mbok Gék kal ngemang pertanyaan. Yén Tude ngidang menjawab pertanyaanné, Tude maan hadiah. Oke? Iya. Pertanyaannya gampang saja. Gunung tertinggi di Bali adalah gunung? Ulang, ulang. Gunung tertinggi di Bali adalah gunung? Pertanyaanné kondén pragat. Berapakah berat Gunung Agung? Berapa? Kuda berat Gunung Agung ini? Berpikir tawang nyi. Ané aluh-aluh. Ané aluh-aluh. Ané aluh. Sing jadi sing pertanyaan. Yén Tude ngidang nuutin munyi Mbok Gék, gampang saja. Cekeh, cekuh, kencur. Yang cepat. Cekeh, cekuh, kencur. Cekeh, cekuh, kencur. Cekeh, cekuh, kencur. Ayo, yang cepat. Yuk. Ulang, ulang, ulang. Ané sekan, ané sekan. Cekeh, cekuh, kencur. Cekeh, cekuh, kencur. Ayo. Ulang, ulang, ulang. Bepok, bepok. Maan kesempatan bé cepok, yén sing ngidang nuutan berarti kalah. Oke, bé cepok. Cekeh, cekeh. Cekeh, cekeh. Nah. Gagal, gagal. Yé, dong orang gagal nih. Ada, ada bensin, ada, ada bensin. Eh, bulé, untuk bulé Kelvin. Nah, mara kan cekeh, cekuh, kencur. Nah, ini jani, aluh gén, lagu di Bali. Sotong tasak, énggalan cepetin. Sotong tasak, sotong tasak, tosong satak. Ayo, sotong tasak. Pang liu, ping lima, énggalin. Ayo nih orang sotong tasak. Sira né bisa cepet pang lima kan? Oke, sing bisa. Sing bisa. Nah, nah, tegang, tegang, tegang. Mapan sing ada bisa nyawab, hadiah 50.000 hangus. Ané antos sing alit-alit deh, joget kéné. Ceng sing bani joget. Bisa tentang di belakang tawang nyi. Kéngkén. Joget, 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 dot, sing bani joget dini. Adi kéto. Nah, kang ini. Nak bekorin mara. Kéngkén. Alit-alit yén kayun joget, eh, yén kayun ngibing. Benar. Ngibinglah yang tertib, walaupun banyak tapi tertib tidak apa-apa. Tapi yén sekonya ida dané dini alit-alit tertib ngibing cang kal ngomong hadiah. Pengibing terbaik akan mendapatkan hadiah menginap 1 hari 1 malam. Iya, iya. Di samping Pura Prajapati. Wah. Joget buung suling besi. Eh, artinya? Nganten buung beling sing isi. Nggih, sira kayun ngibing mangkin. Oh. Ini tabuan. Tabuan. Ini aneh. Iya. Ayo, ingetan. Eh, besik, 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 besik. Ya. Yuk, goyang. Saling goyang lagi. Ayo, Kak. Tiang Ridwan dengan tiang telepon. Ya. Eh, kedap, kedap. Mas, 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 nang ndi cewek, Mas? Asik, yuk, goyang. Kedap, kedap, kedap. Wéh, ini joget, woi. Woi. Asik. Iya, sama. Ayo, sini, malih. Ayo, yang di belakang, maju, maju. Nah, Duryodana teko. Duryodana teko. Ayo, selop-selop pengapuh, politik lagi. Hah? Oh, Duryodana. Nah. Aduh, kéngkén kalih-kalih puniki nggih. Wau kan sampun janji. Nggih, nggih, nggih. Nggih, cak kalih, eh. Rai. Nggih. Aduh. Nggih. Apa aja, apa anjuk, oh? Nah, ini tanggung jawab nih, nah. Ya. Nih. Nah, nyén ada nganjuk mara mogék né, nah. Awas, harus tanggung jawab. Kudiang, no. Seneng-seneng pasang cang, Rai. Eh, nah, sana deh. Nah, nyén langsung tepuk mara, nah, langsung apa? Ya. Uyang, uyang, kacang, uyang, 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 ah. Uyang, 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 uyang. Aduh, nih. Kéngkén, kéngkén. Ulang, ulang. Coba, coba, Gisang. Asalné bisi, Bang. Bisi. Sing, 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 sing. Sing. Sing, asalné sing bisi nih. Sing bisi. Basang cang layah nih. Ada. Eh, seken nih. Diolas nih tuh urip cang dong alih pangibing ané kéto-kéto. Cang mabiasa benyah mauyang tawang nyi. Damel sing nyinah nyi berita. Damel pelih. Ngayah cang di Klungkung rebut pangibing, sut ngayah cang di rumah sakit ngumpul. Gara-gara pangibingé. Aduh. Sor, sor, ni beng, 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 ni. Lu ganas-ganasan, nah, alit-alit di dini, yo. Sor, sor, ni beng, ni. Aduh, besik, mara tawangi. Eh, gara-gara penabuh, nih. Penabuh lah gara-gara. Ada. Kamu apa, mana? Kéngkén. Tonyang, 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 tonyang gitu, ah. Sing ada mara besik pengibing tak cenik tawangi. Kéngkén. Wayah bon parfum, nih. Bon parfumné tawang apa? Apa? Plat B. Plat B. Pasang yang bon. Ada WC ané tegahan, mara ané selem né, ané pengibing sembako, tawang. Sembako. Tawang sembako. Apa tuh sembako? Selem badang kotor. Pengibing sembako tuh, Déwa Ratu. Sing sembako. Wayah bon parfumné lain. Bé wayah bonné. Plat G. G, bé apa? GPU. Apa? Terus ini sembako adané. Bin, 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 buat. Eh, coba ané, ané, ané ngibing. Eh, eh, alus sing bani. Eh, bin, bin, bin. Eh, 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 eh. Mari kita tepuk tangan.